Nanti ngau pentunnya menaikun di pentun di Maria dicempala di pemubare dicempute di pemubanja hanalun pandang bang hitam ngan putih asai belipe nyan ku belanja di lok semawe napete aron megah lo sukon bangunan kana nak suku putih bang manungan sabun nyana suku lon saboh afanza saboh panda jalame di Maria ipateh gati nurung Aceh iti melawa gampung hinoji pinapaket ya mita sinyal ke di bawah deba uji ijo ibalah Waalaikumsalam lembalah pantun wahai adik elun jika sedia yang penting adik tatip dengan abang nyan motor sedan lungblo merek Nokia motor sedan merek Nokia nah ada mana Innova balah ku yang tong laut pedih pi balah pantun dik Maria nyan ube nabut di laut ijo ube nabeku di dalam donya gunung selawah di Bandung atalon bu dengan engkong lutung murua Bandung matadi ibat tiga tiura ce nanti kata anak muda gunung kana tho tanggung motor kana tho blau ini tapuatan ibalah ini tapuh pentun kan menyapanda golong truh surat fortun men alfat golong truh jiba menajila mede gata menghaitat baku mekulat ke kiamat dunia dia apanya goknya gok meleke memukulat kenyan buat urang apa ne ya pateh gatiin kok tenang-tenang ikalan urang Aceh urang inang irmoh na HP lalau ngan TikTok kok kenang race ya ngan TikTok baik ku senang dong lagu untuk ya kan oh mantap dah kalau mau inang lewat nyo tak tengku be kata nyong gede ngan TikTok nengku hai bang makan kadua juta kaya tu abang ke dia aju bangan kawin ngajulung siap bang ngangko dure dua mingguan ada boh tak hen ko juga dah ladong dengkuna mini Honda 5.000 tak teman lebih ayah cut sawit nah HP taboh nah pakai BU pakai gratis ibu belum ngampung gerai tunggu dalam langsung duai guys ini nak ujun guys hino guys ana ujun kamu nak jabat supermarket guys kamu hanya mublo hino guys dibuka 5 alergi guys perawatan kamu guys kan dalam sebulan 20 juta biaya perawatan teta periksa rumah kamu tumpang kepala untungnya sepanduk pilkada barokah punyung 5 kilo go 15 guncang guys hai peti hurunya gatin urung Aceh yang mana aku dapat kaya rot mendung nyanci cempala di pemebare nyanci cempute sayang di pemebanja hanalun pandang bang hitam ngan putih asai belipe nyan ke belanja hanalun pandang bang hitam ngan putih asai belipe nyan ke belanja Dilo semawe sayang na pete aron megalo sukon bangunan kana nyana suke gleh bang manongan sabon nyana suke lon sabo afanza nyana suke gleh sayang manongan sabon nyana suke lon laju nemita. Waalaikumsalam lun jawab pantang dari adik lun melabuh dua jino adik jak kena betul nyempan nak baklun sabo afanza cuma bacut lun tanya langsung
Puke adik lon Gona yang cuca Be sampai singa Sakit hati lon Cul adik payung ka badan dua Be sampai singa Sakit hati lon Cul adik payung ka badan dua Kota melabuh Tidak mesusun megah banglon Kana susu ya mebek kemenan bang balah pantun Sakit hati lon dengar cerita Mebek kemenan bang balah pantun Cuma di ulun galang socuka Adehan ku jak bang kedeh ubetong Mungkin bang lon kenan lon teka Kan apan zato bang syarat dari lon Ingat kerap embun Allah Ta'ala Tapi kon nyantok bang syarat dari lon Ingat kerap embun sembahyang benar Disuka makmu kanto mesusun Belang baru rambung Sawit membanja Makan hantar jadi Kena ubetong Bersalah pantong Tersinggung datang Hati banggala Oh kana dia Bang grop-grop lambung Lon-longan cinta Hana lon sangka Di intan payung Dino ni balon tak balik habang Di kuta bate Nabak di lambung Susah hati lon Oh angin teka Di mambah wate Saya hantu di lon Cinyam pangkai pun Udit landonya Tobine pasti meriti aron Kaya ijon Tobine rimba Kon balik haba abang oi dalam pantun Kecewa di lon pun cerita Tak ikat talo abang pegat ke ayon Sekep panjang on layu ketika Nyona sembayang abang senang hati lon Tapu jarak boni yang pegat dunia Nyona sembayang abang oi senang hati lon Niba aketon merumah tangga Nyona sembayang abang oi senang hati lon Niba aketon tajak kauan Ucuk runagan di atas betong Ucuk ru agoi di tengah rimba Soal agama be ade singgong Dari ubi pun dilon bate pia Beli ade pre Troba kiton Sebab bang betong umu katuha Munyona umu ade gebile rabon Minggu nyola langsung tajak bakaua Mengona umu gebile rabon Minggunya langsung tajak bakaua Tajak upasir yuk mealon Di simpang nibon bangunan raya Bukan hanku sayang hajud bang payung Kena syarat pun merumah tangga Syarat pertama Jinolan pepon Meturi langsung Di lengan koma Tayang ba ayah Sayang wali ngana karung Ukecud bang lon siap netekan Syarat kedua Hajud bang payung Benapang kaipun Merumah tangga Dengan agama bang ebek tanggung-tanggung Bejir ke ulun ke makmum gada Alhamdulillah
Lempu jorak bon senang hati lun Lepi lam dada adik Maria Si bunga lamun kata yu jalan bahurun Tuhan Ucok balangsa na umpun tio Ucok barambong umpun cempala Melabuh dua jino abang te Merumpuk langsung dengan urun Tuhan Munyo ke bangkai Hei bungon dusun Bampu bro langsung Moto Avanza Menizin Allah Hei cut adelon Nasikan bedong Tanya po atra Bulan ibadat Hai intan payung Tan tanggung-tanggung Dalam agama Bertanya dua Nabi berukun Bambu tong langsung ke imam gata Nyokala genyan Ocud bang betong Senang hati lon Jino terasa Tapi na bacud bang Jino lon singgong Buku bang betong Kana keluarga Pucuk meriah Pegat ke bubong Pucuk tering lambung Pegat ke bara Acini jawab Sayang Jino bebetoy Tak sampai di londu dah kecewa Alhamdulillah Lun puja rakbon Menyobang bedong Jarang agama Cuma baju tu bang Jino lun singgung Berayat tan bongangan kaum lingka Cuma baju tu bang yang adik singgung Ben pegasi kana bedong Cud bang poa Pucuk on pisai Bulat megulung Pucuk barambung Han mupat punca Jino digata Tatanya baklon Pekebang betong Kana keluarga Cukup tak indah Alam di betong Kuasa Rabon Hana bandesa Soal kau pegah Ke abang betong Dan pulang langsung Mandum bagata Di gunung nagan Na titi ayun Jalan melinggung Kampung cok salah Hana lam hati de Bayak pedembong Kanyan sifut lon Hudik lam dunia Tak pergerangkan Tempat melindung Bapi bubon Bintih meriah Yang memang betul Gata judulun Allah pelindung Kamu nyodua Yang memang betul Gata judulun Allah melindung Kamu nyodua Akan wala sama pandun Dik Maria. Di langit manyang cahaya mentanghu lemah mecehu semeluh donya londena adik cukup melagasu abang lahu tetah mata londena adik di dalam pantun dan abang betong jalin asmara tema elenyan roh pesan balon gata di payung kaputo cinta jino troh wate don balah pantun gata di ngelon Bewah lam hati
ada pihak bade hana mesusun malum diri lon anjun mecae Icung balawa Janji mesu Cukup melaga asu Mesu karia Jinoto salam dia dari Banglau Gede lun tuju Gede Maria Daja usabang Daling ke laut Lemah kapai bot Nganyaring kadra Monyode datem Dengan Banglau Lemo dalam ulun bagedanda Menyobin hansip Lemo dalam Jepan lampu Dan juga gata ada lagi Silau melampu Yang beda rayu Saboh apanza Ya ana moto di Yang beda lagi moto apanza ana Menyode datem Dengan Banglau Kabalah laju Kantonyo sigra Sampai dero dia balon pajobu Dalam lumpia daku Mau blek-blek mata Ulelon momang Metamah rindu Ke adik melu Melabuh dua Di dalam hati Dalam kena jauh Tapi Banglau moto gehana Anda nganja deh Anda moto Jiodan de Maria Yang nagetangin Mulan badapu Hana le lampu de kaji curuda Lun jangan tapa aide hana galaku Nasib Banglau ka eno kada Karena mungkin dia dapat jauh Iban ulun kun hati kagala Ada angan tapa Tetap lon teka yang beda laki dihai Moh dengan pira Menyota noja cinta baraga Oke, Madi Meriawu Dina gan raya Kantomo susun Mesejin agung Mubalo mulabot teka Menyode tatem Kata dengan lon Ya kecil gampung lon jak bapa Ya datem nak pusit ulun ba yang kemeh pawon siklei jagrum dua on tiga yang lain mana ada ni balon yang rumah gedung binti Maria Umada ono Pantun Banglau Betakun sapu Hade Maria Siga ubaran de Siga utimu Malumlah aku Hana biasa
Lun preh jawaban Hadik 3 minggu Pantun bang lahu Dabalah sigra Monyohan tatim Hadik Dabalah laju Jaga bang lahu Hidup putus asa